Siemanko, dzisiaj pokażę Wam, jak w prosty sposób ściągnąć klamkę w BMW X7. Mamy zaślepkę wewnętrzne drzwi. W środku mamy dwie śrubki. Jedna jest na wprost, druga jest pod kątem. Obie trzeba wykręcić. Pierwszą śrubkę mamy wykręconą, możemy już wyciągnąć klamkę. Została nam jeszcze tutaj zaślepka. Mamy z kolei drugą śrubkę do kręcenia. I gotowe.